Primeiru-Ministru konsidera labele hatene halo krítika de'it kona-ba prosesu Greater Sunrise ne'ebé kleur, maibé presiza iha hanoin ne'ebé kle'an ba asuntu ne'e. Hafoin lidera Komité Revizaun Orsamentu ne'ebé mak ministériu no instituisaun Estadu sira aprezenta planu orsamentu tinan 2026 iha sábadu ne'e, jornalista sira kestiona kona-ba preokupasaun husi entidades oioin kona-ba kadoras Greater Sunrise no projetu Tasi Mane ne'ebé mak aloka ona osan barak, maibé to'o daudaun ne'e governu seidauk dada kadoras Greater Sunrise ne'e mai Timor-Leste. Ligadu ho asuntu ne'e, Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão resposta ho iróniku no halo esplikasaun bazeia ba referénsia negosiasaun fronteira marítima entre Timor-Leste no Austrália ne'ebé mak prosesu naruk. Tanba ne'e husu ba entidades hotu atu iha hanoin ne'ebé kle'an ba asuntu Greater Sunrise. Sira-nia hanoin nune'e, entaun lalika, husi Greater Sunrise, Austrália dada ba iha ne'ebé, husik ba. Kuandu ita osan funu petróleu, osan la iha ona, ita bá husu, oi, fó netik osan uitoan mai, ba agrikultura, fó netik osan uitoan mai. Tidak adianta ita gasta ona osan dulu, ita ba ne'ebé. Gasta iha ne'ebé. Prosesu de'it agora seidauk. Oh, fasil tebetebes. Fasil tebetebes. Fasil duni. Ne'e ema sira be ko'alia ne'e, oi, sira partisipa iha negosiasoens barak, sira hatene, ne'e fasil tebetebes. Buat ida be ita atu haree Austrália rasik mós, ita buka, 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 ita hetan tiha buat ida, sira sai tiha husi UNCLOS, ita labele lori sira ba tribunál. Kona-ba fronteira marítima. Ita husu be, sira dehan, oh, lori took ba, mas labele, sira la rekoñese ona. Komisaun kompulsória. Kompulsória, ó tenke mai. Ba ida-ne'e mak ita lori. Ne'ebé ita mak tenke uza kakutak. Ne'e? Mas ita mak nune'e, nune'e. Fó hanoin fali katak iha fulan hirak liubá, liuhusi reuniaun Konsellu Ministru, governu autoriza implementasaun projetu Tasi Mane, ho totál orsamentu tokon 40 resin. Nune'e mós foin lalais ne'e iha aprezentasaun planu orsamentu tinan 2026, Ministériu Petróleu no Rekursu Minerais propoin tan osan tokon 100 resin ba Komité Revizaun Orsamentu atu aloka ba setór petróleu no minerais. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.